Sangrong Shalni Simi chengkha CPIM botolni shalni bagai haste committeeni kokchapma Agulini dosho dev spriti bobono kokchap thani tongkha botolni hakotorni kom thingnai MA Baby West Bengal hasteni kom thingnai Mohammad Selim Politburio adhong Sridip Bhattacharji kebengnai botolokni ojama Jitendra Chaudhary dai kacham mantri okra manik sarkar Agulini dosho dev smriti bobono luwaji jakha CPIM ni shalni bagai haste committeeni nangkokmani kokchapma kokchap thaniwo hasteni ongtong jorani thongrungni halok bodolni tangbutang tei loko hamkraini koknotoi koklam ongkha osalo kokchap thaniwo tongkha bodolni hakotorni kom thingnai MA Baby West Bengal hasteni Mohammad Selim Politburio adong Sridip Bhattacharji kebengnai bodolokni ojama Jitendra Chaudhary tei kacham mantri okra manik sarkar khoboi hastete hakotorni kabang kokti dulnai rok Fainai salo lukuni jababo ongkhori manna bodolni yafangya rangkra khlaina tei hasteni dal bidal jangjal rokno sikaknani bagai lukurokni ganao bachanani tangbutangno tei kokchap thaniwo koklam ongkha abubai baksano hakotorni thongrungni tong halokno teibo tuidulnai rok koklam salaika তো আমাদের রুটিন সভাতে অবশ্যই আমরা আন্তর্জাতিক জাতীয় রাজ্য সবকিছু আলোচনা করি সাম্প্রতিক সমস্ত রাজনৈতিক ঘটনাবলী এবং তার উপর ভিত্তি করে আমরা সাংগঠনিক কি পদক্ষেপ গ্রহণ করব আসন্ন ভিলেজ কমিটি নির্বাচন এবং পাঁচটি নির্বাচনের ফলাফলের পর্যালোচনা ইত্যাদি সব মিলিয়ে এটাই হবে আমাদের আলোচনার বিষয় Shalni o haste committee kokchapma no kitingei bodolokni bisingo khatungmani nukjaka kokchapmani bisingtei fainai shalni tangbotango hasteni thongrungo glai mano hini khaklaijaka Bureau Report News Now